Gua tukang menang. Ini rame banget begini bawa pasukan mau nyerang lo. Hei, Kita kata dari tadi apaan cabangnya di yang tenda gitu. Pagi-pagi kita nyampe kampung orang domen. Dari mana bang ini? Bantar Gebang ya? Bantar Gebang. Ya bang, sebelumnya dari saya bawa rombongan bukan bermaksud mau ngajakin pertempuran. Asal abang tahu, atasnya meja dibungkus plastik, di atasnya plastik saya kasih serampe. Emang sengaja nih hari di kampung paman saya bikin berisik biar orang paman tahu kalau orang Bantar Gebang sama Ari Lasso udah nyampe. Nah, kalau abang tanya saya mau nyampe kemarin mau bawa apa, udah saya bilangin kalau bukan kelapa puan kagak mungkin saya petik yang namanya buah kenari. Kalau bukan lantaran anak perawan, kagak mungkin orang Bantar Gebang nyampe kemari. Bang, kalau bicara perempuan cakep di Bantar Gebang bukan kagak ada perempuan cakep, bang. Yang mau saya bilang sama abang, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di Bantar Gebang bukan kagak ada perawan yang cakep, tapi lantaran mereka berdua cintanya udah nyangkut di hati. Emang jalan-jalan ke Tangerang ke di Mate nyari menantu, lu pasang kuping biar terang, lu jatuhin gua punya palang pintu. Jadi kalau kudu mau masuk kita kudu belekai. Pasti. Kalau kagak belekai kagak jadi masuk. Kagak jadi. Eh bang, asal abang tahu kali Semanan banyak batu jalannya licin. Berapa banyak abang punya jagoan? Turunin saya kencingin. Mas Al, mana Mas Al? Nih jagoan gua nih. Apa? Dari Jati Rahayu. Kenapa kayaknya Salam, kamu kasih salam. ganti rambut hari ini? Jati Rahayu mana itu Jangan Jati lupa Rahayu ya? kasih salam dulu, kasih salam. Ya, saya mau kasih salam salam dari bonsai. Ijai. Iya. Itu tukang bangunan. Kenapa lu jelek? Kaki gua setan. Lu kagak kenal sama gua? Gua kenal lu siapa, Bang? Oh, lu nggak pernah ngeliat gua di TV? Gak pernah gua ngeliat lu di TV. Gak pernah baca koran? Lu kemana lu? Mau ngeliat mana lu? Gak pernah. Eh tolong, gua di sini. Lah buta, saya buta. Jangan. Siapa lu? Bang, nasi belum matang namanya Alon. Aron! Aron! Hei! Salah. Cadel, dia cadel. Cadel, dia Berarti aja lawan saya. Bang, nasi belum matang namanya Alon. Aron, Aron! Masak ntar perut lu sakit. Emang apa? Nih, gua bintang sinetron. Bintang sinetron apaan lu? Sama Raffi Ahmad gua beda dikit. Sama Raffi Ahmad beda dikit, beda ya banyak. Eh, topo musola. Mari. Ya, kenapa? Eh bang, gua ada pantun buat lu, Bang. Oh iya. Jalan-jalan ke Kecapi, Bang. Iya. Jangan lupa lewat bambu apus. Tanu. Selangkah lu mati, Bang. Dua langkah lu mampus. Ada enaknya. Kagak nggak bisa lu. Dua-duanya mati lu. Itu namanya siapa? Dia namanya siapa? Lu tanya namanya siapa? Katak Bijel. Oke. Kata Peter. Ada-adanya kodok blangkon. Siapa namanya? Bahasa Inggrisnya kalau belakang. Abang Dede. Jangan songong, dia yang bayar. Eh, Bang Dede, pulang balik. Eh Bang, jalan-jalan ke kali kanal. Iya. Buat ujang pada mabok. Eh, buat tahu lu Jawa tak kenal. Kenal nih. Kalau main gak pernah cebok. Lo sialan lu. Bentar, gue pengen nanya dulu sama Justin Bieber dan Katy Perry. Wah, siap. Pokoknya saya palak, Mbak. Wah, mantu gabah kudu bisa berkelahi. Bisa kuat jaga babak. Dia kan babak kalau saya mulu. Men, kaku, men. Iya. Lu jangan kayak aja, bilang baik-baik. Apa? Iya. Takut, takut. Capek baru konser. Lu masih berkeras, Bang, mau masuk ke dalam. Masih bekas masuk ke dalam. Emang mau ngapain Bang Dede ke dalam? Gua dudukin di bangku persalinan. Bangkunya gua patah-patahin. Gua gak karpet. Karpetnya gua gulung, Bang. Gua di ubin. Ubinnya gua bongkar. Gua bawa masuk ke dalam kamar. Kita bertiga ngikut main ludo. Kalau dia main TikTok berdua, Gimana main TikTok ya? yang begini-begini. Wah. Pusing, berarti lu masih berkeras, Bang. Kata bekas gua masuk Gua dalam. nggak niat mainan lu, Bang, kalau emang lu jagoan. Awan, Bang. Saya yang pegangin malu sama kumis. Lu gua punya kumis. Nah, kumis gue udah ada bagus. Bedanya gigi lu gede-gede kayak petek. Komisi. Lu kan sini. Coba keluarin mainan lu. Gua pukulin lu. Kalau Jawa. Awalnya begitu doang nih. Udah pendem lu katanya. Dodo kadang-kadang jurusan kayak jurusan di sono ya. Lu, Dodo jurusan kayak jurusan di sono ya. Iya, makanya. Awas, Bang. Jangan dekat, jangan potong lu. Udah Bang, kita berantem aja, berantem kita buktiin ayo. Kagak mau pukul. Oke. Diam! Apa katanya? Udah, bantai, bantai. Apa katanya? Udah matiin lu. Lu kan dapat lagunya ya? Lupa mati. Ya, bukan gua enggak. Gua golok lu aja dah. Ini golok, golok, golok. Ah, tolol tadi katanya lu pegang pinggang gua tolol. Iya enggak? Buset, abang. Abang, suruh suruh suruh. Lu bayar dia. Enggak tahu saya. Aduh, tolong Justin Bieber. Terus aja lu nggak apa deh. Pengantin lu hitam. Eh, Ah, bunuh, bunuh, lu bunuh, bunuh. Iya. Ini lu gua habisin. ayo digitin dong. Udah Bang, dia suruh pulang aja. Masih bergerak. Tusuk tuh. Arah lu. Nih, jago gua gantengan dikit. Sama lawan gua. Kalau kagak main malam itu bercanda warung berbawa sama bininya. Sama ini. Bagian ngandung. Gua nggak tahu siapa gua. Kagak. Bang, lu kenalin nama gua pagi betapanya di atas papan. Ya. Udah banyak orang yang uji di lantaran. Gua dibacok kagak mempan. Buset. Alik mikir aja lu kalah. Udah kuat, Eh udah bang, kuat. kawan-kawan anda hitung 1001. Maksudnya, Bang? Berapa banyak yang mempunyai jagoan? Anda hadapin satu persatu. Sombong amat lu. Nah. Bang, Nah. tantang gulintang langit masih tetap berbintang. Ya. Ini kiri, ini kanan masih tetap bertulang. Ya. Bang, lu kalau ngomong jangan asal nantang, ntar gua depak jatuh ngejekang. Buset, gue di depak jatuh ngelengkang. Ya. Songong amat lu. Eh bang, jalan-jalan ke Muara. Nyeduh kopi bilangnya terima kasih. Berantem. Lu kenalin gua Jawara dari tanah Jati Asih. Nih, Berantem tolol. Keluarin jurus dulu. lama. Salah dan selesai. Nih. Songong amat lu. Ya. Bang, siang petang namanya tengah hari bang, paling enak minum kopi. Ya. Dini hari musuhnya kagak cari bang, kalau terpaksa paling pantang aja buat lari. Oh, jadi ini rombongan gua nggak boleh masuk juga. Bang, sebelum gua tunggu. Eh bang, mama pakai baju hitam. Maksudnya apa? Jangan pakai lama-lama, bibirnya keberatan. Udah begitu doang lu. Belum, Baru main pala. belum. Kasih tahu lagi. Bayaran sama kok iniin bayaran sama pakai minta tolongin lu. Tapi kan kebanyakan saya bang ini kan. Ya udah jalan gerak. Ini sini doang. Belum. Lawan lagi dah lu. Lawan Lu lagi. mana punya anak atuh lu ya. Hati-hati dah. Nih, kasih. Oke. Emang kurang. Iya, pakai. Bagian injek aja. Kagak. Kagak dibelain pisan. Lu ngeliat duit gua tuh. Iya bang. Bukan main ya jawara dari Bantar Gebang ya. Juara lu Bantar Gebang bang, jagoan abang udah berapa kali kalah? Jagoan tuh pada eleh-eleh banget ya. Iya bang, sebelumnya kami dari Bantar Gebang. Ya. Saya lagi mohon maaf apabila ada yang salah karena tadi saya lihat bawa dandang ya. Ya kalau orang sekarang mungkin nggak tahu kenapa orang dulu sampai sekarang itu kalau setiap pembesan pasti buat dandang. Ya kan? Mungkin banyak yang nggak tahu sebab kalau dandang itu ibaratkan rumah tangga diisi beras-beras makanan kita dan biasanya ada cingkrem-cingkrem harta kita. Ditutup kain hitam, diikat lagi dengan kain panjang. Kain hitam itu buat menutup rumah tangga kalau seandainya ada masalah ataupun ada apa, jangankan orang tua, orang lain saudara nggak boleh tahu. Itu filosofinya di situ. Diikat kain panjang-panjang sebelah, suami sebagai pemimpin rumah tangga, istri Luar suami. biasa.